Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó, zati báiyain? Aññí yó bála así, alhamdulillah. Onorálla yó bicí dua gorír. Behétor zatiré de hañdót gorí de átot gorí loizargói de onorá dekór. Ibá óiye de RFA midiyattú ek háftállai hóbor neelaiyé de hóbor yían onoráre hoóidde. Zibá néki Aikkafor Debaingor háñtzon manúicoré Mogé de asé bicí bura torzó loiyóre mariyóre, eggúa musólmanoré mari félaiyóre, ar sózonoré de asé gail goijjé. Yíanor hóbor íte hoódde asé, uá maincóre gail goijjé, ezzon de asé mari félaiyé. Kintu duizonoré aijjó hospitalor, Aikkafor hospitalor mazé, boro hospitalot dabai goré, sairzonoré de asé, zar zar górot eçé giyar mazé de asé foóñsai diyé. Enkor táke de, zibá kemp asé, kempor mazé foóñsai diyé enkor. Ibá eggúa mitin dekór diya, Mongdu, Busidong, Rasidong, tin elakar mazé de asé, ze mitin goijjé, mitin e tin elakar mitinor mazé ziín néki hom maincé de asé, giya gorér, ki gorér en hoilé hom manúicoré de asé, hóraf maincé bicí zalar en hoódde bidiyo ibáya. Tóile hítara sorkaror hañsé ekkán ki diyé de, lis diyé de. Sorkaror hañsé ekkán tará habos tulí diyé de, añárar Mog zati hom asé de elaka inor mazé sikiuriti aró diya zouk buli hoiyóre becá bicí ki goijjé, hókumotor hañsé aros goijjé, tin elakar maincé mitin goríyore ei eçé. Toi ar zibá néki ibá Philip Kurendi zibá hoóra, zibá néki tiriya dahá zadde íte Ruáingga ókkol ze hálotot asé, ín bicí bottor, bura zindigir mazé thaim haçar enkor. Íte de asé tin sair zagat, tin sair zagat mazé dol óiye hotá yían hoór. Mane ki cemfeni zaibou Bangladecót aiccé, tin sair zagar mazé de asé zaiyóre, íte Thailandor bordaror mazé rifuji ókkolé duppat de héçe, oinno oinno zagar mazé duppat de, aró Kecengor mazé, Arkanor mazé, Bangladecor mazé duppat de. Héndilla tin sair zagat zaiyóre de asé, híte sek goríyore sar, bicí de asé, tará bicí duk, perecani zahér goijjé, hotá yían íte RFA-r hóboror duara hoódde. Zibá néki eçé habos ekkán añçedde deikká óiya, yían óiye de ítarar Bormar hókumotor yían hítara apri nelaiyé de ekkán habos. Ziyán néki kúla tomatti zetará Arkanor mazé mamela ódde, fosimor saidor mazé ziyán mamela ór, e mamela yíanoré de asé sek goríbolla buli baáttu zibá komicon aibó buli hoiyé, gólibou buliyóre ítara UNHCR kúla sommattor torfóttu de asé, éilla duniyairé ham goré de hodún manúic asé de, hé torfóttu ze manúic íne de asé, eçé sekot noiya, Arkanor mamela yían sunzek gorí saá foribó en hoiyé, yían de asé, tará Bormar hókumote accept nogoré, yáni ki kobul nogoré, en hoódde. Ehón arekkán mamela tuillé de, yían ki en hoilé, zibá néki KIA, Kecen bagi ziín asé, ítararé, ítarar loiyóre Bormar hókumot loi maramari diyé de eçé, cót tin cót gór foijjonto manúic de asé, noiya gorí rifuji óiye, en hoór, te maramari de asé, bicí óiye. Ítara Bormar hókumote hítarar loiyóre uggúa milamil accíl de, hían báñgiyóre zobordosti maramari goijjé. Accá, añáráttu ehón híkka ar báñga noforer, ziyán hoói félaiyé, yían fúrai giyói. Ehón ziyán Aikkafor mazé ziyán mamela óigiyói, yían hókumote bóle hoiyé de, hóde, Naingandor Thaing Mengken Yum ziyán néki hoór, main ekkán head office táke. Ze honó decór mazé original ekkán office táke, yíanottú ziyán hóbor neela, yían óilde asli. Tóile asli éilla ó yúng ziyán asé, Naingandor Thaing Mengken Yum hódde yíanottú hóbor neelaiyé de, hóde ítararé, zetará néki eggúa manúic mari félaiyé, iínoré sorkari babe dóra zouk, ar ó manúic ínoré dabai ocúd goríyoré zar zar górot tará tará foóñsa diya zouk, héndilla ekkán de asé, te hóbor hoór. Lekin abái Lalkutta Cíyarol bái, Arkanor mazé ki Aung San Suu Kyi aiyóre dóribo né hotá iín? Onsaingani aiyóre dóribo né manúic, dóribo de iín ó Mok, Lungcire diyé de iín ó Mok, bekkín Mok, Rohingya báiyain ze ziyántu fare yíantu zar zar security re tete don beci zoruri buliyóre añí onorár hañsé hóbor foóñsair. Ar bidecót mazé zará aziya, haliya, e mac ibár mazé hár duniyair mazé manúic dóra fera mosibot de asé beci óiye de étalla. Fottí uggúa maincótti decór uzu kiyal óiye, incáalla. Allaye rahámot gorók bekkúnotti decót, dec hóde yíanoré ehsas óibolla buliyóre beci beci zoruri asé. Dec hóde yíanoré ehsas gorá foré. Dec hóde yían ki cis? Añár decór mazé eka mazé folloi háñça no foré de yían endilla dec. Hoóñtte Mondu zaibolla tokkán zalul, ainda de asé tokkán zouddo luwa no foribó, incáalla. Endilla freedom solibólla buliyóre fottí zonoré Allataala rahámot gorók, incáalla, decólla báfibolla toufik douk. Yían buzáito saidde nizor zati báiyain. Nizor woton hóde yían endilla ekkán cis de, endilla ekkán cis de, tuáñre honikiyé adá aditte zuab di no faribó. Ehón ekkán zodi fuar moisarangallai, fuallai ekkán zodi ekkán, honó uggúa fua óiye en hoiyóre, óre hókumotor eçe aijja zodi no zodde óile hailla tuáñr sit nái. Hár duniyair mazé endilla, añár decót mazé añátti honó híin kessú loi anóre doroza doroza aníyore dibo de. Te eçe bout dhoilla cis ókkol asé, nizor dec hóde yían zettót táke, manúic ibátti házar házar kisím kisím cis ókkol, tuáñttú noiyat siyasot baribó, tuáñr fua dhoóñr elómdar óibo, tuáñr fua azadir sáñte berai faribó, tuáñr fua azadi, azad hóde cis yían tuáñr fuaye buzí faribó. Kiyá hoilé Pakistanottú ziín fuain aiccé, ehón e decót, e decót, o decót, Pakistanor fuain, Bangladecór fuain, Indiyattú fuain. E di din ze duñri aiyé de dec ín, manúic ín loiyóre, decóttu fuain aiyé de ín loi bec hom ói zaibo. Kiyólla ítara azad decór mazé ekká gúriyóre azad ki cis turamura hoói fare. Buzá foribó. Incáalla, incáalla. Duniyai agagurattú zodi, duniyai agagurattú thong ói zargói de óile, manúic honó mikká zodi tái no faredde óile, duniyai agagurattú thong ói zargói de óile Allaye no gorók. Ehón sodoliya ola, zibá niki farmesi ola, ziín asé, híine mage de maincóttu biyaram óibolla. Kiyá? Híine biyaram óibolla no magilé toi besa kina ki loi goríbo? Yián báfo só. Tóile endilla hodún torika asé. Decót zaito mone hoódde, hodún, hodún maincóttu decót zaito mone hoór, híte magedde hondilla, hóde e decór mazé ekkana, ekama biyaram, folana biyaram, kaáth biyaram, iín ekka aitó tóito beggín decót zaitam boi, berai surai dóri óile decán azad goittám, kiyé ikká mager, ar kiyé hoódde no, añára eçé tái faille behétor dec, ítara asé de ítara tákok kiyá. Toi bekkúnore Allah rahámot gorók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián óiye de RFA r hóbor, share goró, like goró beci.